Eg má tosa um eitt, meðan eg havi tað frískt og ferskt í høvdinum. Tað er tað, at tað eru tveir hugsanarhættir, tveir mentalitetir í kristinheitini. Annar rættur, hin dundrandi forkertur. Annar gudligur og hin villleiddur. Tann gudligi, hann trýr tí, at Gud hevur givið okkum sítt orð, og vit duga at kenna hana, vit duga at kenna hana, ta sonnu frá einari falskari, og vit leita slett ikki eftir Guds orð, vit hava tað. Hetta er tað. Tað er tey, sum brúka King James, og tað er einasti bólkurin á jørðini, sum sigur seg hava Guds orð á einum máli, sum tað kann lesa, og sum sigur tað, Gud hevur givið okkum hesa her, og hon er feilafrí, og vit lurta ikki eftir nøkrum øðrum. Slutt prutt, altso, tað er avsluttað. Hin, tann villleiddi, hann tosar um the originals only. Hann trýr upp á teir íblástu originalarnar, tey íblástu upprunahandritini. Men fyristilla tær, tey eru blivin brend, kanska ár 150. Einki av teimum er til. Veitst tú hví tey hava blakað tey í skrell? Tí tey hava verið, tey upprunahandritini, tey hava verið til at blaka vekk. Tey hava verið, tey hava dottið sundur, óbrúklig. Hví skulu vit goyma hetta her? Eingin kann brúka tað meir. Og ja, men vit hava gjørt 50, vit gjørdu 50 nøyaktig kopiir eftir hesum, og tey eru so gjørd onnur 2000 nøyaktig kopiir eftir. Og hetta er ikki meir vert enn nakað annað. Altso, vit hava eitt kopi her, vit hava hugt eftir hesum her, hetta er akkurát líka. Tað upprunaliga er ikki meir heilagt enn hetta reina kopi, vit hava her. Eg sigi ikki tað, at tey hava blakað í skrell. Eg rokni við tí, at forfylgingin hevur verið slík, at knappliga hava tey noyðst at rýmt, og tey originalu handritini hava ligið eftir, og tey húsini eru blivin brend. Tað er sikkurt tilfeldi. Men tað hava tey ikki grátið yvir. Guds orð er blivið vekk. Á, tú góðast. Nei, tey vistu tað, jamen, handan rullan vit hava her, og altso rullurnar vit hava í hesum posanum her, og tað sum vit goymdu undir trænum her, og í hellunum her, og vit hava fleiri, vit hava onga neyð. Og tey uppeftir, veitst tú, Gud hevur havt, hevur varðveitt eina linju uppeftir, og tað ber vitnisburð, at tað blivu týðingar gjørdar frá hesi reinu linjuni, sum eru líka sum Textus Receptus. Tað eru fleiri strá, fleiri linjur, sum ganga upp eftir frá botninum av og upp eftir, sum eru bara, sum bróta av frá hvørjum øðrum bara mikroskopiskt, heilt øgiliga lítið. Og man sær, jamen, hetta her er teksturin. Hetta er teksturin, og tað býr í tí heitinum Textus Receptus, tað er tann móttikni teksturin, tann teksturin vit hava. Tann teksturin, sum er í øllum hesum her kopiunum, vit hava. Hvaðani frá? Innan fyri Textus Receptus. Tann móttikni teksturin. Og so blívur hann standardiseraður, og tað blívur avgjørt akkurát hvat er inn, hvat og hoyrir upp í, og hvat ikki ger, og hvørjir leshættir eru teir røttu, og hvørjir verða valdir frá. Tað fer ein sortering fram. Tað er tann sorteringin, sum hendir undir reformatiónini. Nú hava vit akkurát hildið reformatiónsdag, har sum hatta bíbilfelagið gevur út ein aleksandriskan tekst, sum ikki er bara so ringur sum tann fyrsta korruptiónin var, men sum er ein víðari korruptión. Og hatta er bara ein byrjan til tær korruptiónirnar, tit koma at síggja. Men Gud hevur varðveitt sítt orð. Tað er her, í King James, og í føroysku týðingini av King James. Sært tú, vit trúgva Gudi. Vit hava álit á Gud, at hann hevur givið okkum tað. Hetta er tað. Hetta er rætti teksturin, bæði í Gamla og Nýggja Testamenti. Og rætt týddur, orðini eru umhyggjuliga týdd, sjálv orðini. Ja. Tí kanst tú siga tað, at upp á summar mátar er kanska setningsbygnaðurin øðrvísi. Vit høvdu ikki tikið hatta orðið við, vit høvdu ikki tosað soleiðis nær, og vit høvdu sett hasi orðini øðrvísi upp, vit høvdu sagt hatta upp á ein annan máta. Ja, viss tað var tú, sum tosaði. Men tað er altso Gud, sum tosar. Og hann byggir setningarnar upp á hendan mátan. Og tú skilir tað útmerkað. Tí Bíblian er nemliga skrivað á bíbilskum. Á bíbilskum. Og tað er eitt sovorðið algildigt málbrúk, ein algildigur málbúni, sum kann vera galdandi til allar tíðir, og tað er hann. Hann er galdandi til allar tíðir. Og har eru eingir trupulleikar. Eingir trupulleikar. Ger so væl. Vit verða roknað fyri at vera svøk av mótpartinum, teimum, sum trúgva á tey íblástu upprunahandritini, sum tú ikki eingong eigur. Tey trúgva eigentliga upp á eina bíbel, sum var. Eina bíbel, sum var. Og allar tær versjónirnar, tey hava, tey kunnu bara siga, at tey, ja, Guds orð býr í her, altso. Hetta er Guds orð í tað stóra og tað heila, altso. Og tað er akkurát tað er. Teir hava Guds orð í tað stóra og tað heila. Nøkulunda. Næstan. Teir hava næstan Guds orð. Vit trúgva Gudi. Teir trúgva ikki Gudi. Hinir trúgva vitinskapinum. Hinir trúgva sína egnu klókheit, sum ikki er klókheit yvirhøvur, men total dumheit. Fullkomlig satanisk dumheit. Vit trúgva Gudi, at hann sigur, hann lovaði at varðveita síni orð, síni skýru orð frá hesi ætt um ævir, Sálmur 12, 6 til 7. Og vit trúgva tí, at tað hevur hann gjørt. Og Jesus sigur, himin og jørð skulu ganga undir, men orðini hjá mær skulu ikki ganga undir. So siga vit sum so, ja, hetta eru tey. Hetta eru tey. Og ferdigt. Og vit eru alsæl. Vit hava tað nógv betri. Vit eru Guds fólk. Vit eru tey trúgvandi. Kom, blív ein trúgvandi, kom. Kom og blív ein bíbiltrúgvandi, kom. Les tína King James. Og bara henni. Amen. Sært tú, hvussu tann forkerta tankagongdin er darwinistisk? Hon er darwinistisk. Hon er heiðin. Hon sigur tað, at Gud ikki kann varðveita sítt orð. Og hon vrakar tað stóra havið av reinum kopium, tí at teir gera sær sjálvum ta reglu, at tey elstu munnu vera best. Og so leita teir eftir teimum elstu, og so finna teir trý gomul, væl varðveitt, skrivað á djóraskinn. Men hvar finna teir tey? Í Alexandria. Av tí aleksandrisku teksttypuni. Og tað, at tú finnur trý væl varðveitt handrit frá fjórðu øld, tað sigur okkum ikki nakað sum helst, serliga tá tey eru funnin í Alexandria. Tú kanst akkurát sama brenna tey. Vit seta ikki Sinaiticus, Vaticanus og Alexandrinus upp um King James. Ikki í nøkrum versi. Ikki í nøkrum versi. Nei. Vit eru ikki darwinistar. Tí at fert tú oman gjøgnum hasa gøtuna her, sum teir ganga, hinir forkertu, hinir dummu, vantrúgvandi, so ert tú ongantíð, tú kemur ongantíð á mál. Og tú finnur ongantíð upprunahandritini. Og tú hevur trý handrit, sum tú kanst standa á, sum eru so óeinig við hvørt annað, sum tey yvirhøvur kunnu vera. Vit standa eigentliga á, altso, tey komplettu handritini, vit hava, tey elstu komplettu, tey eru kanska frá ár 1000. Men so eiga vit eina rúgvu av sprekum, sum ganga heilt aftur til fyrstu øld, sum stuðla. Vit finna sprek frá røttum stað og av røttu teksttypu, líka sum tað, sum vit hava frá ár 1000, líka sum tað, sum vit hava frá ár 1000, 1200, har á leið. So vit leita ikki eftir sprekum. Vit vita tað, at innan fyri okkara fjøld hevur fólkið havt og hevur ta trúgv, at hetta er Guds orð, vit hava. Hetta er Guds orð, vit hava. Og vit gera rein, samvitskusom handrit ella kopiir av tí, sum vit hava. Og tað er tað, sum hevur verið gjørt. Og tá ið sprek finnast, so undirbyggir tað tað. So undirbyggir tað tað. Men vit standa ikki á sprekum. Vit standa ikki á grasi. Vit standa ikki á sandi. Sært tú, Textus Receptus hevur altíð verið skrivað á papyrus, og papyrus er gjørt úr grasi. Hvat sigur Guds orð? Grasið følnar, og blóman dettur av, men orð Guds várs verður verandi um ævir. So at tey upprunaligu handritini, tey eru horvin. Tey upprunaligu papyrushandritini, tey eru langt síðani horvin. Og tað ristir okkum ikki ein døyt. Vit eru ikki sjokkeraði av tí yvirhøvur. Fyrsta Pætur 1:23. Being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. Sum livir og verður verandi um ævir, ella verður um ævir. For all flesh is as grass, and all the glory of man as the flower of grass. The grass withereth, and the flower thereof falleth away. But the word of the Lord endureth forever. Ja, hann tosar fyrst um hvat vit eru fødd av, Guds orði. So sigur hann, at dýrd mansins, the glory of man is as the flower of the grass, er eins og blóma grasins. Grasið følnar, og blóma tess fellur burtur. Men orð Guds várs. So samanburðurin er ímillum grasið og Guds orð. Og trýrt tú James White og øllum tí skúlanum har, tað eru øgiliga nógv fólk, sum fylgja tí, so trýrt tú monnum. So ert tú ikki ein bíbliutrúgvandi, og tú hevur onga bíbil. Tú hevur onga bíbil. Tú hevur eitt hav av versjónum, sum mismunandi innihalda partar av Guds orði. Tað er sannheit. Minni og verri korruptera. Men vit hava tað, sum ikki er korrupterað. Vit hava tað fullkomna. Og tá ið tú kemur har til, at tú bara brúkar King James, so brúkar tú onga aðra. Tí eingin korruptión kann lata tað skýra Guds orðið upp, ikki í einum tí einasta versi, ikki í einum orði. Ger so væl. Sjálvt Immi Dam, ein eminentur baptistur við røttum meiningum og ein salttunna, er ikki í ordan, hvat bíbliutrúgv viðvíkur. Tí hann hevði ætt nýggja sáttmálanum, men nei, kom hann at brúka hann? Ja, kom og hyggja í hann. Ja, altso, Var hetta so galið? Nú, altso, tú veitst, hann segði, tú veitst, hann tosaði soleiðis nær, og so tosaði hann, so var niðurstøðan var, alt, ja, var, at tað var alt í lagi. Tað var niðurstøðan. Tað hevði ikki verið niðurstøðan frá mær. Eg koldømt lortið til helvitis. Og tað havi eg longu gjørt. Ein bíbil, sum fjernar Ísrael 70 ferðir, um teir so koyra tað inn 30, 40 ferðir, altso, tað er ein so ræðulig korruptión allíkavæl, at hatta finna vit okkum slett ikki í. Og tað hevði verið tað einasta rætta hjá Imma Damma sagt, at kalla hatta bíbliufelagið til umvendingar. Hatta líkist púra svarta ongum. Tað hevði verið tað einasta rætta. Men tað hevði hann ikki, tað hevði hann ikki styrkina í sær til at siga. Hví? Hann stendur sjálvur á korruptión. Hann stendur sjálvur á sandi. Tí her er alt relativt, her er alt vinglandi og dandandi. Alt dandar og, ja. Men ikki so hjá okkum. Ikki so, soleiðis hjá einum King James bíbliutrúgvandi. Tá veitst tú, at tú hevur Guds orð reint og rætt. Og tað er tað, sum stendur her, og her, og her. Hetta er tað. Hetta er júst tað. Og orðini kunnu deilast í sjey. Hvussu ofta Jerusalem fyri kemur, kann deilast í sjey. Hvussu ofta Ísrael kemur fyri, øll hesi her viktigu lyklaorðini, øll tey vesentligu orðini kunnu deilast í sjey. Ja, men so vita vit tað. So vita vit tað, at hetta er hon. Hetta er hon. Ja. Nei, so at royna at yvirhøvur vera fittur og fólkaligur yvir fyri einari korruptión av Guds orði, tað er órættvísi. Tað er fullstendigur blindleiki. Tað er ikki at gera Gudi tænastu til allarfjernasta, men mann kann ikki gera nakað annað, hvis mann ikki trýr tí, at nøkur bíbil er tann fullkomna. Og tað er har teir standa. Tí verður alt relativt. Hendan er eitt sindur betri enn handan. Og so heldur mann tað, at sjálvt ein korruptión kann supplera og upplata ta bíbliuna, sum er kanska eitt sindur frægari. Ja, nei, vit hava fingið eina gávu til. Hetta er hóast alt ein supplement. Jú, jú, eg komi at brúka hana. Ja, eg komi at brúka hana. Og soleiðis vælsignar mann Satans verk. Hatta er Satans verk. So blint er endatíðarmenniskja. Eg fylgi tykkum ikki ein millimetur. Eg koldømi tykkum allar. Allar samlar. Einki hava við tykkum at gera. Ger so væl. Einasta hóskiliga samanbering, eg havi til at lýsa tykkum tað, sum eg snakki um, tað er tað, tað hevði ikki verið øðrvísi, um Immi Dam bleiv spurdur, hvat hann helt um fosturtøku. Nei, tað var nú ikki rætt. Tað var nú ræðuligt, og nei, og so kom hann við onkrum argumentatiónum, tú veitst, hví tað var so ræðuligt, sum tað var. Men, nei, í onkrum førum er tað alt í lagi. Hvis tað var niðurstøðan. Ella hvat heldur tú um siðloysi? Nei, tað var nú ræðuligt, du, du, du. Men er tað nú so galið allíkavæl? Og tað var niðurstøðan. Hatta er ollarí. Mann fer skríðandi sum ein ormur. Tí mann er blindur og býttur. Og eg vil leggja afturat, at hjá mær og slíkum sum mær, sum vita tað, at, ja, men Guds orð, tað finst fullkomiliga reint og rætt á jørðini, á tungumáli endatíðarinnar. Tú behøvir ikki eingong at fara til frummálini eftir tí. Tí har eru mótstríðandi versjónir. Har eru onkrar mótstríðandi, sum eg sigi, tað er blivið sáldað burtur úr, tað er blivið, ikki sáldað, men tað er blivið avgjørt og valt. Tað er tað, sum man gjørdi undir reformatiónini. Og so kemur krúnan av reformatiónini í 1611 á heimsmálinum, tað er King James. Og tað er Bíblian. Og tað sær mann enntá í arbeiðinum hjá hesum her, sum eru aleksandrianarar, aleksandrianskir lærdir, tú veist, av tí skúlanum, sum James White eru. Teir ræðast Textus Receptus minni enn teir ræðast King James. Teirra ringasti fíggindi er King James. Veitst tú hví? Tí at Textus Receptus er á einum deyðum máli, eingin tosar grikskt. Men King James er týdd røtt av monnum, sum eru førir fyri at týða tað livandi og rætt og neyvt og so væl sum eingin hevur kunnað síðani. Eingin. Tí havi eg gjørt rætt við at týða King James. Tí hevur Gud biðið meg týtt King James. Tí at tað blívur betri, enn viss tú týddi Textus Receptus. Eg hevði ikki kunnað týtt Textus Receptus líka rætt og líka væl sum King James er. Eg hevði farið skeivur í onkrum førum. Eg hevði farið skeivur í fyrisetingum til dømis. Tí grikskt brúkar lítið fyrisetingar. Tað tosar í føllunum. Tað vil siga, at tá ið tú flytur frá grikskum til eitt nútíðarligt mál, europeiskt mál, so mást tú velja fyrisetingarnar, tí vit tosa við fyrisetingum. Tað vil siga við, av, gjøgnum, um, umvegis og ditten datten. Velja og eftir, velja tær røttu fyrisetingarnar. Í. Jesus reis ikki, Jesus var ikki livandi gjørdur í andanum, men av andanum. Her eru bæði Dahl og Victor farnir totalt fyri bakka. Teir siga, at Jesus var livandi gjørdur í andanum. Tað er satanisk, gnostisk falslæra. So mikið veit eg. Men í føroyskum King James stendur, at Jesus var livandi gjørdur av andanum. Og tað er sannleikin. Hann var livandi gjørdur av andanum. Av andanum. Hvat? Jú, hansara andi, sál og likam var reist upp. Ja. Hann var livandi gjørdur allur sum hann er. Halleluja. Fyri tí aleksandriska skúlanum, so virka vit arrogant og uppblást, tí vit lurta ikki eftir hesum her doktarunum. Vit lurta eftir Bíbliuni. So siga teir okkum vera treiskar og ikki elskandi og villleidd og sektarisk og ditten og datten, tí vit halda fast við eina bíbil og siga tað, vit fara slett ikki at lurta eftir tykkum. Vit vita betri, og sært tú, alt tað sum eg trúgvi, tað hevur bein undir sær. Veruliga. Eg kann forklára tað í tímavís. Og eg veit míni ting. Men teir vilja ikki hoyra. Og sum til dømis, tá tað kemur til Guds navn, er tað Gud, er tað Jehova, ella er tað Jave? Eg opni King James Bíbliuna og lesi. Ja, hann eitur Jehova. Slutt prutt, hann eitur Jehova. Slutt prutt. So fert tú og skeindar við Jave. Og nær kom Jave fram? Við tí týskt kritiska hægra, við tí hægra tekstkritiska týska skúlanum, sum byggir á Griesbach og veitst hvat tú hoyrt. Tá kom Jave fram. Fert tú aftur til reformatiónina, so hoyrdist ikki Jave. Jave stendur í ongari bíbilversjón. Ongari reformatiónsbíbil. Har stendur bara Jehova. Og eingin skal koma og siga mær tað, at tann rætta bíbilin kom út undir reformatiónini, men so hevur mann funnið út av seinni, hvat Guds navn var. Tað skal eingin koma og siga mær, at hesir her aleksandrisku gudsavnoktararnir, sum ikki trúgva Guds orð, ella at hann hevur varðveitt sítt orð, at teir skulu koma og líka tað allarsíðsta, tað viktigasta eigentliga, hvat hann eitur, sum hevur givið okkum bókina. Hann eitur ikki Jehova, hann eitur Jave, ella eitt ella annað tvætl. Tað góðtaki eg slett ikki. Tað síggi eg uppá sum bara eina sataniska, sniðfundiga lygn fyri at taka beinini undan okkum. So tykkum, eg gevi tykkum eitt fast gresjandi nossaspark og hivið tykkum út, tykkara devlapakk. Hjá teimum, sum ikki hava eina ávísa bók, Bíbil, sum tey vita er bókin, Bíblian, heilaga Bíblian. Hjá teimum, sum ikki vita tað, har verður alt relativt, og tey verða veik. Tey kunnu ikki við sannføring siga, at hetta er tað. Her stendur tað, og hetta er tað. Alt verður relativt, tey mugu opna, tey mugu, bíða nú, hvar eru leksikonirnar hjá mær? Hvat sigur hasin? Hvat sigur hasin? Og so síggja tey dupult. Tey hava onkrar brillur, tú veitst, alt sum tey hyggja uppá er, tað er fleiri nuansir, altso, tú veitst, ja, tað, einir so, teir siga hatta, og hann meinar tað, og hatta sigur tað. Hjá okkum er tað bara eitt. Lat meg finna tað fyri tær. Og so lesa vit tað. Ja, hetta er nemt nokk, hetta betýðir hetta her. Avgjørt, slutt prutt, ferdigt. Sært tú, vit kunnu svara so sum Jesus. Skrivað stendur. Og so sitera eitt vers, og so er tað avgjørt. Líkist hatta ikki Gudi? Jú, hatta er Guds verk. Og fyri okkum, alt tosið, eg nevndi hann sjálvan Im Adam. Hansara býtta svar. Hjá mær, sum eri ein rættur bíbliutrúgvandi, ein rættur, kanska millum teir einastu í Føroyum, ella, tú veitst, vit kunnu teljast kanska á aðrari hondini. Hansara svar er blasfemiskt. Einki minni enn blasfemiskt. Og tey dømini, eg tók her um fosturdráp, abort og siðloysi, tú veitst, eitt svar á tí nivónum, sum tað var, sum eg gav her, sum dømi, tað er fyri mær minni synd og minni blasfemiskt enn tað at yvirhøvur siga nakað úttalelse, sum hintar til eitt blástempul av eini andstyggiligari korruptión av Guds orði. Ein blástempling av eini andstyggiligari korruptión av Guds orði er so ringt, at tað er verri enn at blástempla bæði fosturtøku, siðloysi og sodomi. Eg vil siga, at tað er tað ringasta, tú kanst gera. Men man kann ikki gera annað, tá man er blindur. Man kann ikki gera annað, tá man ikki hevur nakra, tá man ikki veit av, at man hevur fingið Bíbliuna, og tann rætta, man fekk, tann rætta, sum man, tann einasta rætta er tann, sum man fekk herfyri í julimánað upp á postkassan í Kollafirði. Immi Dam hevur fingið hana. Hann veit ikki av tí. Og fyri Alexandriarunum eru vit so heilt ótrúliga frekkir. Tí at vit úrlata menniskjur. Vit siga sannleikan um lygnarar. Lygnarar, og vit siga, at teir eru blindir og býttir og ditten datten, og tað eru teir. Vit ikki bara halda tað, og tað er ikki pástandir. Vit siga hví, og tað einasta, sum vit verja, tað er sannleikan og tað rætta Guds orð. Tað rætta Guds orð. Hesi her, Holy Bible AV 1611. Tað er hana, sum vit verja. Og teir reagera, sum um vit høvdu gudsspottað, tá vit siga okkurt ilt um teir, tí at egentliga eru teir sín egni gud. Og tað, teir standa á, er ein avgudur. Teir standa á lærdómi. Scholarship. Scholarship. Doktararnir og hesir her teologarnir, altso hesir stóru menninir, tú veitst, teir sum hava skrivað so, hesir her 12 metrarnar. Her, kom, lat meg vísa tær bókarúmið hjá mær. Allar hesar bøkurnar her. Ja, í hasa seriuna her, og bøkurnar her, hygg her, og, ja, og úti í gongini eisini. 500 bøkur standa her. Hevur tú lisið alt? Ja, tað allarmesta. Og so eigur tú ikki eina bíbil. Á, jú, bíbil, jú, eg skal vísa tær bíbilina. Hygg, eg havi 30 standandi her. Kanst tú geva mær bíbilina, altso, ta einastu einu, altso, hevur Gud 30 forskelligar, sum tú mást referera teg við, og so sannleikin bara eitt ella annað, okkurt krókut ímillum her, ella kanst tú geva mær eina bók? Nei, tað kann eg altso ikki. Doktararnir siga tað, at tað er, at sannleikin er, doktararnir siga tað, at tað íblásta Guds orðið, tað var upprunahandritini, og tey eru blivin vekk, og tey eiga vit ikki, so at vit vita ikki ordiliga. Hatta er niðurstøðan. Og so eigur tú 2000 bøkur annars, sum tú mást referera teg við, og leksikonir og ditten og datten. Veitst tú, hvat hatta er? Hatta er tað, sum, hatta er kontrareformatiónin hjá jesuittunum. Hon er fullførd í tykkum, sum eiga full rúm av bókum og leksikonum og onga bíbil. Hon er fullførd í tykkum. Skuldi eg teknað tykkum, so hevði eg teknað tykkum við brillum, sum høvdu fløskubotnar til gløs. Og eg hevði teknað eini átta eygu á. Eitt, tvey, trý, fýra. Og so, sovorðnar ringar rundan um her. Tit eru í ørviti. Tit eru í ørviti. Og fyri tykkum eri eg ein sektariskur kettari. Sektariskur kettari. Men sannleikin er tann, at eg eri tann einasti við sannleikanum. Aðrir í Føroyum koma nær, aðrir í Føroyum halda King James uppi har, men teir javnstilla tað við Victor og Dahl, og brúka Victor, og supplera Victor við King James. Teir eru eisini býttir. Hein Lützen er kukkbýttur, kukkbýttur í høvdinum, og hann brúkar, hann má forklára alt við einari leksikon. Og so, ja, mær dámar so væl, hvussu King James sigur hana, og so siterar hann King James eisini, og so er tað her, handan veg og handan veg og handan veg og handan veg. Alt fer lirandi avstað eftir liðini, so skinkuligt og skirvisligt, sum tað kann vera. Hjá okkum er tað bara skrivað stendur. Skrivað stendur. Sum tá eg var niðri í Prag í maimánað, kundi reisa meg upp á torginum í Prag framman fyri standmyndini av Jan Hus og lyfta Bíbliuna upp og prædika og sitera tvey vers, trý vers og prædika út frá King James. Og tað var ikki, tú veitst, nakar slingur í valsinum, nakað veikt, nakað ivandi. Nei, fullstendiga klettfast, 100% avgjørt. Hatta var tað. Ger so væl. Guds spott, ja. At lyfta títt navn og verja títt navn og leggja meir í títt navn enn í Guds navn. Tað er Guds spott. At vera sárur um títt navn, men at skýta Guds navn út, ella trakka tað undir føtur, og Gud hevur lyft sítt orð upp um sítt navn. Ja, so mást tú finna út av, hvat tað orðið er. Tað er ikki ein aleksandrisk, gnostisk korruptión. Ella ein, sum byggist á tað og blívur korrupterað meira, víðari, sum at nýggi sáttmálin, sum tey kalla. Sálmur 138:2: Eg vil tilbiðja mótvegis heilaga templi tínum, og prísa tínum navni fyri tína elskandi blídni og fyri sannleika tín. Tí at tú hevur stórgjørt títt orð upp um alt títt navn. Thou hast magnified thy word above all thy name. Tað er so ótrúligt við King James, at hesar her snedigu, sveru orðingarnar, tá ið tú hevur hoyrt tað, Tær sita betri, tær sita fastari. Og meira avgjørt og meira solitt, altso, tá tað er komið inn, so fer tað ongantíð út aftur. Tí at tú minnist tað fyri, hvussu samansett tað er, hvussu tað er so nuanserað og so fínt. Tú mást elska tað fyri at kunna rúma tað, og tá ið tú hevur tikið tað inn og goymt tað í tínum hjarta, so fer tað ongantíð út aftur. Tað er tað, sum eg havi erfarið. Tað er tað, sum eg havi fingið roynt. Halleluja. Blasfemi, tað er at spotta tað, sum er heilagt. Guds spott er at spotta Guds navn, til dømis. Ja, hvussu so, viss tú spottar Guds orð? At spotta Guds orð er Guds spott. Guds spott á enskum eitur blasphemy. Og í Titus kapittul 2 stendur, at konur skulu vera so og so, fyri at, that the word of God be not blasphemed. Titus 2:5. At vera hóvsamar, kúskar, passarar við hús, takk og lov, góðar, lýdnar fyri sínum egnu ektamonnum, at Guds orð verði ikki gudsspottað, that the word of God be not blasphemed. So viss Guds orð verður spottað, so er tað eigentliga Guds spott. Tí at tað er so heilagt, tað er hægri enn Guds navn, vit lósu tað her, Johanne. Tú hevur stórgjørt títt orð upp um alt títt navn. Gud hevur gjørt hansara navn er so stórt, hann hevur gjørt sítt orð størri, stórgjørt tað upp um. Hann hevur bæði gjørt tað størri, hann sær størri upp á tað, og hann hevur lyft tað upp um sítt navn. So mást tú, Søren, dansa meg vita, hvat tað er, og finna út av, hvat tað er. Og tú kundi til dømis byrja við at lagt í tað. Tað gert tú ikki eingong. Byrja har. Legg í tað. Og finn út av tí. Og tá eg sigi tær, at tað er King James, og føroyska King James, so havi eg givið tær svarið, áðrenn tú fert í gongd. Tú veitst tað. Tað er King James, ger so væl. Tá ið tú fingið fatur í tí absolutta, reina, gudgivna, og tú veitst tað, so er tað einasta, sum er blasfemi og gudsspott, tað er at standa tí ímóti. Tað er tað einasta. Og einki kann samanlíknast við tað. Og einki er so alvorligt sum at leypa á tað. Og tað, at tú leypur á ein, sum leypur á tað, og koldømir hann og sigur sannleikan um hann, tað følir tú bara sum tína gudiligu skyldu. Tú følir tað sum gudligheit. Gudligheit. Og tað er ikki tað, at tú gert nøkrum skaða beinleiðis, altso. Nei, sannleikin skal standa. Guds orð skal standa. Sært tú, Gud, eg trúgvi, Gud setur summi fólk til at verja sítt orð, verja sannleikan. Peter S. Rockman var ein slíkur, nú er hann deyður. Hann fór heim til Harran í fjør. Apríl ella mai mánað. Var ikki mai, eg haldi, tað var í mai. Gail Riplinger er ein onnur, er ein kona, sum kann flokkast har. Hon hevur skrivað nógvar bøkur í verju um King James Bíbliuna. Tað eru bøkur, sum eru verdar at eiga. Tær eru verdar at eiga. Og verdar at lesa. Kann eg geva nakað ráð til ein ungan nýfrelstan, so er tað at fá tær eina enska King James og eina føroyska. Tað er alt tær nýtist. Alt tær nýtist. Keyp, fyri alt í verðini, keyp onga leksikon. Fyri alt í verðini, far ikki og keyp aðrar versjónir, tær bara blomba teg og gera tær skaða. Pass upp á, hvar tú gongur á møti. Gakk á møti, har sum evangeliið verður reint og rætt boðað. Tað er hjá baptistunum og í heimamissiónini. Gakk har fyrstu átta árini, bara har. Og verður upplærdur grundiga í læruni. Ella tú kemur og gongur á møti í føroysku King James húsmeinigheitini. Ja. Og so aftan á, tá tú hevur lært læruna grundiga, so hevði tú ikki tikið skaða av at blivið ónstoyptur og farið og kavað út í tey tingini eisini. Tá hevur tú ein botn og eina barlast, so tú ikki fert av kós. Ja. Tað er tað, sum eg havi at siga. Hvis tú hevur ta reinu Bíbliuna, King James, og so aðrar versjónir, sum jú allar eru meir ella minni perversjónir. Tær eru ikki líka skýr. Tær eru ikki skýrar, so sum hon er. Hon er skýr og rein. Ella so kann eingin av teimum kasta nakað ljós yvir á hana, sum er tann reina og skýra og etlaða, Guds heilaga varðveitta orð. Eingin korruptión kann kasta nakað sannleiksljós yvir á hana, sum er sannleikin. Eingin. Ikki eingong Magnified Bible. Ella Amplified, Amplified eitur hon. Eingin lættlesilig. Tí at orð eru fjernað, og orð eru løgd afturat, akkurát sum mann vil, tú veitst. Mann sigur eigentliga tað, sum mann sjálvur heldur. Og at skilja tað, sum onkur skrivari heldur um orðið, tú veitst, at skilja tað, sum hann hugsar, ja, tað kanst tú kanska nevnt nokk, men tað er ikki Guds orð, tú lesur tá. Tað er ikki Guds orð, tú lærir og fatar og fært inn í teg. Tað er tað ikki. Tí er tað einasta rætta yvirhøvur, at tú skaffar tær ta røttu Bíbliuna, King James, ensku og føroysku, og at tú bølir yvir henni ella teimum. Tú kanst hava báðar, viss tú dugir enskt, viss tú bara dugir føroyskt, so er tað føroyska King James, eingin onnur. Og at tú lesur hana og lesur hana og lesur hana. Tú hevur eitt heilt lív at lesa Guds orð í. Tú skalt ikki bara lesa hana eina ferð, tú skalt lesa hana hvønn dag í tínum lívi. Og viss tú ikki lesur fimm síður um dagin, so ert tú dovin. Dovin. So ert tú ikki ein bíbellesari. Viss tú bara lesur ein kapittul um dagin, so ert tú dovin. So leggur tú einki í Bíbliuna, vil eg faktiskt siga. Eg vil ráða tær til at lesa átta síður um dagin og hava eitt reytt band í Bíbliuni og flyta tað og fara upp í góðari tíð, trý korter áðrenn tú skalt nakað, áðrenn tú skalt eta, áðrenn tú skalt busta tenn, og far niður á knæ fyrst og bið. Og tað tekur tú tær tíð til, sum tú ert vanur, sum tú vilt, sum tú ert førur fyri, sum andin leiðir teg. Og so lesur tú. Og er nakað torskilt, so bakkar tú. Bakkar aftur um har, sum tú gavst at skilja. Bíða nú. Og tú lesur bara orðini, og tú fert at skilja tey. Garantera. Garantera. Hetta er ikki norrønt, hetta er ikki gotiskt, hetta er ikki íslendskt, hetta er ikki enskt, hetta er føroyskt. Føroyskt King James mál. Konstruerað til at rúma ensku King James, fyri at fáa hana fullkomiliga parallelt yvir til føroyskt. Ja. Og hon er ikki undirløgd nakað dómsvald av nøkrum slagi. Hon er yvir øllum. Hon er yvir Fróðskaparsetrinum, hon er yvir Jóhan Hendrik Winther Poulsen, Hon er yvir hvørjum lærarakladda í Føroyum. Hon er yvir læraraskúlanum. Hon er yvir VU Hammershaimb. Tað er hvat hon er. Tá ið VU Hammershaimb verður uppreistur á evsta degi, tá skal Guds orð døma hann. Tað verður ikki Bíblian hjá Dahl ella Victor, tí tær eru tvær aleksandriskar korruptiónir. Tað verður føroyska King James, og hann kemur at hoyra. Altso, altso. Ja. Hvat er hatta her? Hann hevði skilt hvørt eitt orð. Tí hetta er ikki langt vekk. Hetta er ikki fjart. Hetta er ógvuliga, ógvuliga nær. Orðini í her eru ógvuliga nær. Og eg havi tosað við fólk, sum hevur lisið alt Nýggja Testamentið á tamb. Og eg spyrji tey, skilur tú tað? Ja. Ja. Men tað er eitt sindur øðrvísi, tað er eitt sindur løgið sumt. Men skilur tú alt? Ja. Her stendur jú ein orðalisti fremst, sum tú kanst sláa upp í, tá ið torføri. Eg havi roynt at skriva øll tey torføru orðini í her. Her stendur ein frágreiðing um málburðin. Tað eru bara tríggjar málsligar reglur innførdar, læntar úr íslendskum, málsligar reglur, sum finnast í King James, sum finnast í týskum, fronskum, sponskum og grikskum. Hugsháttur, ynskisháttur og ókomin tíð. Ger so væl. Fólk spyrja meg, hví eg ikki havi hildið ein tíðindafund. Ja, fyri tað fyrsta, nú er heldur seint. Tað er meira enn eitt hálvt ár síðan Bíblian kom. Tey siga tað, ja, men hasir fýrarnir her, hinir, teir sleppa for lætt, teir fáa einki mótspæl frá tær, Sjúrður, og tú burdi hildið ein tíðindafund, so at øll hoyrdu um hetta her og fingu at vita hetta her og sovorðið. Tey fáa at vita alt, sum tey hava brúk fyri at fáa at vita, tá ið tey fáa Bíbliuna upp á postkassan. Sært tú, eg, í mun til teir, eg eri ein sannur trúboðari. Tað er tað einasta, eg eri. Bíbliutýðari og trúboðari. Tað vil siga, at eg gevi mínum fólki ta sonnu Bíbliuna, og tey fáa hana, og tað hevur einki við meg at gera. Uttan tað, at eg havi eina heimasíðu og tríggjar YouTube-kanalir, sum tey gott kunnu fordýpa seg, ella kunnu læra alt og heila á. Sært tú, eg kundi hildið ein tíðindafund upp á ein hálvan tíma. Eg hevði einki kunnað sagt, altso, tú veitst, man hevur brúk fyri at siga so nógv, man hevði ikki fingið sagt nakað. Tað hevði bara verið eitt innantómt tiltak, tú veitst. Eg hevði staðið her, og tíðindafólk høvdu komið her, eg hevði komið í bløðini. Tað hevði einki nytt, tað hevði einki gagnað. Einki gagnað. Tað einasta, sum gagnar, tað er at fáa Bíbliuna út til hvørt hús í Føroyum. Tá ið tað er gjørt, so kundi eg einki meira gjørt enn at prædika og prædika og prædika, og tað geri eg so. Ja. Og tað er so á netinum. Fólk kunnu lurta eftir tí, og tað gera tey. Her siti eg og pakki í kvøld. Ja. Jóhannes evangeliini og Rómarbrævið, traktatirnar og posarnir. Ja. So hetta er tað, sum eg havi at gera. Hetta er tað, sum eg havi at geva. Og tað hevur einki við meg at gera. Tað hevur einki við meg at gera. Mítt navn er ikki eingong í Bíbliuni. Hvørki á permuni ella nakrastaðni inni í, tað er ongastaðni. Tú finnur tað slett ikki. Sært tú, heldur mann ein tíðindafund, so vil mann selja. So vil mann forsvara. So vil mann reklamera. Eg havi einki at selja. Eg havi einki at forsvara. Eg havi bara nakað at kunngera. Og tað kunnger seg sjálvt, tí bókin skal lesast. Hon verður lisin. Tað verður hon. Og verður hon lisin, jamen, so hevur hon gjørt sítt gagn. Tí tað er bókin, at tað heila snýr seg um. Ikki sølu, tí at eg selji einki. Og ikki at promovera meg ella nakað, tí eg promoveri einki. Eg gevi hetta her. Tað er hvat eg geri. Eg gevi tær hetta her, einki annað. Og fyri mær, tað sum tað luktar av, tað er tað sama sum brøður Jesu søgdu við hann. Um tú gert hesi tingini, so sýn teg fyri heiminum. Sýn teg fyri heiminum. Hví sýnir tú teg ikki, hví sýnir tú teg ikki fyri heiminum? Hví hevur tú ikki verið í Norðurlandahúsinum og latið teg fínt í? Gjørt tær tvær, tríggjar upprullir og ein bannar har, eitt borð og veitingar á borðinum, pinnamat og alt flott, bjóða øllum hesum fína pakkinum niðan har og staðið og tosa mjúkt og fínt fyri teimum og smikra. Hansara brøður tí søgdu við hann: Far avstað hiðani, og far inn í Judeu, at tínir lærisveinar eisini mega síggja tey verk, sum tú gert. Tí at tað er eingin maður, sum ger nakað ting í loyndum, og sjálvur hann søkir at vera kendur opinlýsliga. Teir vildu hava hann kendan, Jesu brøður. Um tú geri hesi tingini, sýn teg fyri heiminum. Suður í Norðurlandahúsið, sýn teg fyri heiminum. So stendur tað, tí at ei heldur hansara brøður trúðu á hann. Tit sum siga hatta her við meg, eg vil siga tað við tykkum, ei heldur tit trúgva og hava rætta trúgv, hava rætt hjarta vent ímóti Guds orði. Tit eru holdslig, tit eru kjøtlig, tit stinka. Tit eru verðslig, tit hugsa sum heimurin, tit halda, at Guds orð hevur brúk fyri reklamu og sølu og triks og ditten og datten. Tað er tað slett ikki. Tað stendur fyri seg sjálvum. Tað skal bara gevast út, og tað skal eigast, og so skal bókin opnast, og so skal hon lesast í bøn og andakt. Við upplating og hjálp av anda Guds. Tað er tað, sum er brúk fyri, øðrum er ikki brúk fyri. Hitt kann Satan eiga. Og Føroyska Bíbliufelagið.